Na bríomh dragan na hagamsa a thuh Sabhalteach ar a rád sin sé ar chláin cóiseach bhá can bunscoiléite go fás mór in cúrin clunne. Hátipite na thoirt agus tóirú go bhfuil na càirichin ag dul choúas a choimhearsnachd stad. Hamis mention go bughe me an airichí hiad an Ostaig cùisean rásta a ag níl sin. Tá díos Soilleireachd i níanacham heise an artscoil Soilleireachd ach bhaid go bunscoiléite agus a ghileacham heis an heasta go bunscoil. Sé príomh rath na Skye a heann agus am is mín go ré rath trangahan agus go ré rath go má lua a heann. I suppose sé nuút a car an Jeffrey mí a bhunscoil go bhfuil leat an car glaiste stéile géchtich in tron lá, so ha neud duine mach ach, a mín sé dreige han. A mín bhaíanach am gírí cóiseach nuair a bheith sían seach. Cos sé mí go bheits mór mé héana agus nó haníla dul dhéana sin árá. Chaneal mé lica leis gileach am cóiseach cás tá mí háast gathúcail foscáil. Sé technician a húna man in an ambulance agus a mé gopur luch smálaí cúiseach. Hij cúiseach stolas go leir an rád agus rollua an áiteach cúiseach a cha luchtúir sin féimi iad san a bhí doch made more aware of road sense for areas like this. Bhí gin na snar na bhí solas an rád ar Sabhal. Sé na príomh dragan na hacíonn Sabhalte na Soilleireachd agus nó gobrach agus fios a choimhearsnachd go ham an cùisean. Thug go choiste amach pechte na haidhils agus reinine Suas na Stadainn gus deanna na Sabhalte agus na stré ar san daine cóiseach géad a nátain leat. Bhfuil is minic go bhfuil an cóimhne a déanamh go? Chaneal ag gníomsa. Bhfuil is minic go bhfuil an cóimhne a déanamh go fhiolm. Cynniam mis minic ag. Hamis mín go bhfuil geranan ar a Ostaig, ha fiach go bhfuil ruút an choradút ar tachars tíir an rád a seo a chiún bec an bhlianachin. Agus hamis mín go bhfuil an táim an éisteach rís na daine ha ar mólaí an chuir a röirst.